Obuhwezi bwa tanka ya rita 1000 nibwo bwaheebwa eirwariro rya Kashare Health Centre 3 nk'omuringo gumwe ogw'okwenda kutunguura eby'amagara omuri Mbarara disiturikiti. Officially in charge, Chairman LC3, Kansara w'omwanya na Chairman nimbakwasa tanka egi. Nshaziremu kugira ngu ndete tanka egi abakyara bangye abandonzire abampiire akaruuru babone amaizi g'okunaaba baaba nibazaarira aha. Abashaho hamwe n'abeebembezi baasiima obuhwezi bwa tanka egi. Itwe tubaire twine ekizibu ky'amaizi ahabw'okugira ngu nitutunga amaizi g'enjura tube nituhavesitinga sizoni sizoni otegyereza enjura kandi tanka kugira ngu zibaire ziri nkye obundi tubaire nitugataho agahwamu. Mpuriire nashemererwa munonga munonga kandi n'ahu agyeriireho kuba MP waitu wa Mbarara nindeeba ebintu ebi arikukora ni bingi. Honarebo Ayebare Margaret Rwebyambu hoona yaagumizamu yaaza n'aha ishomero rya Ruhunga Primary School ahu yaaha tanka ya rita 5000 okubahweraho ekizibu ky'amaizi. Eki nikiija kuyamba abaana ahabw'okuba twetoreire faamu kandi twine ebiziba niho bariyo nibataha amaizi kandi abaana abo bariyo nibafeerwa obwire bwabo bw'okushoma. Enshonga ahabw'enki nadonetinga tanks ezi, Kashaari yangye ei ndikwebembera ahabwa Mbarara disiturikiti ningimanya nk'omuntu agizaariirwemu, nk'omuntu agitwiremu. Neeyoma munonga. Tubire twine ekizibu ky'amaizi, abaana obumwe babaire nibakoma gatateekire kwonka kandi hati twabona amaizi omu bwingi nituza kuguma tugateeke. Omu gandi makuru, nk'omuringo gumwe ogw'okwenda kubutuura eby'obwegyese omu mashomero agarikushangwa omu isaza rya Isingiro South gatungire obuhwezi bw'ebitabo by'okwongyeramu kariicuramu ensya kandi ebi bihairwe MP w'ekicweka eki Alex Byarugaba Bakunda orikuheereza amashomero ga purayimare hamwe na sekendure aga gavumenti hamwe n'ag'abantu buntu. Biri n'ebitabo bingi munonga especially ebirakwata aha new curriculum nanga enyegyesa ensya eteirweho gavumenti. Ebi ebitabo nibiza kuba nibigabwa twaba nitubigabira amashomero goona agabaasa kwija eriizooba. Ebitabo ebi bikwatsiibwe bakuru b'amashomero omuri Isingiro South kandi ogwo araganiise ku buri ishomero niriija kutunga ebitabo birikumara. Niinyenda mbaraganise ngu nituza kugyezaho munonga kutungira n'agandi amashomero goona aga purayiveti n'aga gavumenti ebitabo ebyo na muno munonga amashomero ago agatakatungire chansi y'okutunga ebitabo ebi ebya new curriculum. Abashomesa okuruga omu mashomero agatari ga gavumenti boorekire okushemererwa. Zimwe twaba nitweyeshanga nozironda omu past papers otiine kitabo neki nakimwe ekyokukwata oshanga orikwegyesa revision hatariho ekitabo mbwenu yatuyamba mazima. Tubaire twinemu ekizibu ky'ebitabo, abaana ni baingi omu ishomero kwonka ebitabo bibaire bitakaagira ki bibaire bitakamara. Obuyambi obu twakubaire nitwenda omu gavumenti n'obw'ebitabo nk'ebi kwonka obwire obwingi ku barikubireeta babiheereza gavumenti schools kandi bambenda abaana ab'okukora eby'ekyamushanju oshanga twena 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 twine abaana b'eihanga.